Msze święty z kasiepską liturgią słowa, no właściwie to już od początku, jak jetuję, to jest przynajmniej 30 lat, nie? Także no, pierwszym świętem w Remi w Świętego Krzyża, to była tak jakby prymicja pierwszym mszy. No później tutaj jeszcze my zaprosili na początku szczególnie co, ale tak właściwie praktycznie w mszy święty tu był odprawiony parę razy w roku. W jednej odprawiony, tam msza święta z językiem kasiepskim wroczezna. To jest 19 marca, także w tym czasie, w tych dniach w jednej mszy świętej. Tyś my mieli, no dziś nie ma, ale były raz w miesiącu. Także później no to tak było ciężko, bo przez parę lat odprawił mszę święta w Radiu Kasiebę w Władysławowie. Te później to tak trochę się przeniosło tu. Było ciężko, bo często w Srebielinie, ale tak w rozmaitych mylach, kwestiach mnie prosili. Także tu my też odprawili, Jerzym odprawił tam mszę świętą właśnie z różnych okazji. Był czas, żem cały odprawił nawet, ale później to było tak uściślone, że mszę kasiepską to jest w sumie mszę świętą, w której jest liturgia słowa kasiepską. Więc co to jest? Więc zaczyna się w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego, słowo wstępne, później przeproszenie za grzechy, spowiedzi się Wszystko Błogomogącemu, no i czasem i chwała na wysokości błędły, też później modlitwa, módlmy się. Później szczególnie ta liturgia, to są czytania. To jest pierwsze czytanie, w niedzielę to jest zazwyczaj ze Starego Testamentu, później psalm, później drugie czytanie z listów świętego Paula, dalej Alleluja, później Ewangelia, więc też no, po Ewangelii jest jedno kazanie, Słowo Boże, tak, i wyznanie wiary, i jeszcze jest modlitwa powszechna, czyli prośby, nie? To też są w języku kasiepskim. Właściwie na tym mylu ta kasiepska liturgia słowa się kończy, później dalej jest po polsku. Dziś no, jakoś jakby zapotrzebowanie ludzi jest mniejsze na to, żeby była msza święta z liturgią kasiepską, ale u nas tak 3 razy do roku to okazji odpustu, roczne powstania, czyli tak powiedzmy sobie, czy jeszcze bardziej w Polsce, także no, tak jak wspomniał, w gminie też jakoś tak się zrobiło, że tych mszów jest z liturgią kasiepską mniej, tak jakoś tak coraz więcej tych nowych ludzi przychodzi, więc no, tak nie bardzo są zainteresowani, choć jak mamy Droga Krzyżowa na przykład, no to dosta ludzi przychodzi i słucha tych pięknie przygotowanych rozważań w języku kasiepskim. Jakoś tak ogólnie, no i słabe jakby takie zainteresowanie ludzi tą mszą z kasiepską liturgią słowa. Także to tak wychodzi, że nie ma za wiele, też nie ma księdzów, którzy chcą odprawiać. Po prostu za mało się chyba doma po kasiepsku godu dziś, bo to jest też w szkole, owszem, tu tam, ale doma właściwie ten język, no tak smutne to jest, ale no, coraz bardziej zanika.